Jumat. Hari yang azhar adalah hari Jumat. Dua masa ini diistimewakan oleh Nabi SAW secara khusus untuk kita memperbanyak berselawat kepada baginda Rasulullah. Adapun berselawat kepada baginda Rasulullah diperlukan setiap saat dan setiap masa. Akan tetapi pada malam Jumat perintahnya adalah aksiru, perbanyak untuk berselawat. Mudah-mudahan banyaknya selawat yang kita baca sebentar tadi bahagian daripada tanda kepatuhan kita kepada baginda Rasulullah yang memerintahkan kepada kita untuk memperbanyak berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam kita berselawat kepada Rasulullah adalah menyebut, mengingat dan juga mendoakan kepada Allah untuk Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam agar supaya kita mendapat keberkatan dengan perbuatan tersebut. Walaupun di dalam kita menyebut nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sebanyak manapun juga, yang untung adalah kita, yang mendapat manfaat adalah kita. Adapun nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam sudah terangkat sebelum kita mengangkatnya, sudah disebut sebelum kita menyebutnya. Tahukah hadirin dan hadirat, apakah yang diminta oleh Nabi Ibrahim sebelum meninggal dunia? Nabi Ibrahim meminta apa kepada Allah Subhanahu wa taala? Dan tengok bagaimana apa yang diminta oleh Nabi Ibrahim dan apa yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, supaya kita tahu sejauh mana kita menjadi umat yang dimuliakan oleh Allah karena Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Ya Allah, jadikan aku ini, nama aku ini disebut selalu bagi generasi setelah aku. Kata Nabi Ibrahim, meminta kepada Allah namanya disebut, meminta kepada Allah namanya diingati untuk generasi setelah Nabi Ibrahim. Bila mana mengingati nama mereka, para anbiya dan para rasul, tidak ada makna. Lalu kenapa Nabi Ibrahim meminta kepada Allah untuk namanya disebut? Karena di dalam menyebut nama-nama para anbiya, di dalam menyebut nama-nama para aulia, di dalam menyebut nama-nama para ulama akan menimbulkan satu inspirasi dalam hati dan jiwa kita, sifat yang ada pada mereka, kebaikan yang ada kepada mereka, sehingga bila mana disebut namanya akan diingati oleh kita kebaikan yang ada pada mereka. Akan tetapi bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bukan meminta kepada Allah agar supaya namanya disebut, akan tetapi Allah sendiri yang mendahulukan untuk mengangkat nama, menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di dalam firman-Nya Allah berfirman, wa rafa'na laka dzikrak, dan kami Allah mengangkat nama dan sebutanmu wahai Rasulullah Muhammad. Kata Jibril alaihi salam turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lalu menyampaikan salam dari Allah, lalu bertanya kepada baginda Rasulullah. Katanya, ya Rasulullah, sesungguhnya Tuhanku dan Tuhanmu bertanya, yakni Allah bertanya kepada engkau, tahukah kamu apa makna wa rafa'na laka dzikrak? Kami mengangkat namamu, yakni nama Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Allahu a'lam, Allah yang tahu makna ayat tersebut. Maka kata Jibril mengatakan, tidak disebut nama Allah kecuali disebut juga nama engkau. Kata Jibril yang membawa wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, yang memberitahukan nama baginda Rasulullah sentiasa disebut oleh Allah Subhanahu wa taala beriringan dengan nama Allah. Kata Sayyidina Hasan bin Thabit radhiyallahu anhu, salah seorang sahabat Nabi, penyair Nabi yang berkasidah memuji kepada Nabi. Yang peliknya adalah kasidah banyak disebutkan oleh mereka para sahabat dan dianggap perkara yang tidak benar di zaman kita sekarang. Hasan ibn Thabit memuji di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan mengatakan, wa dhammal ilahu isman nabi ila ismihi idh qala fil khamsil muadzinu ashhadu. Allah Subhanahu wa taala mengiringkan nama Nabi Muhammad bersama dengan nama Allah
ketika muadzin mengumandangkan azan, asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Di dalam at-tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah wa syaggal ilahu isman nabi ila ismihi fadul arsy mahmudun wa hadha muhammadu. Dan Allah memecahkan nama Allah subhanahu wa ta'ala daripada Al-Mahmud yang maha terpuji, diambil daripada kata nama Al-Mahmud yang maha terpuji, yang asalnya daripada ha mim dal, diberikan kepada Nabi Muhammad dengan namanya Muhammad, dengan namanya Ahmad, dengan namanya Hamid. Itu adalah bahagian daripada nama yang dipecahkan daripada nama Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian Hasan ibn Thabit yang berqasidah memuji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, di mana di dalam bacaan qasidah ada ruh yang mengingatkan kita kepada makna yang tersirat di dalam bait-bait syair yang memuji Allah, yang memuji Rasulullah, di mana baginda Rasulullah ketika baginda sendiri memuji kepada dirinya dengan syair juga baginda memuji dengan mengatakan anan nabiyyu la kadzib wa ana ibnu Abdul Muttalib, saya ini adalah nabi yang tidak pernah berdusta, saya adalah keturunan daripada Abdul Muttalib. Memuji kepada kejentelan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika berhadapan dalam peperangan Hunain, memuji kepada dirinya. Bahkan beliau mengatakan ana awwalu syafi'in wa awwalu musyaffa', saya adalah orang pertama yang memberikan syafaat. Ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, saya penghulu kepada seluruh anak Adam tapi saya tidak sombong. Demikian memuji kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Imam seorang penyair, Imam Syauqi mengatakan, kalau saya memuji kepada orang lain, orang yang dipuji terpuji dengan bait dan syair saya. Tapi kalau saya memuji kepada Rasulullah, saya dan syair saya yang terpuji dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Demikian kata Imam Ali bin Muhammad bin Husain al-Habsyi mengatakan bahwasanya wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Sebanyak mana orang akan memuji kepada Rasulullah, akan habis masa, akan habis kata-kata, sementara sifat terpuji Rasulullah belum lagi habis. Sehingga zaman kita sekarang ini 14 abad, seseorang berlumba-lumba untuk membuat syair memuji kepada Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, inna minasy-syi'ri la hikmah, sesungguhnya di dalam syair itu ada hikmah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, perlulah kita memahami di dalam memuji kepada Rasulullah bukan ia hanya sekedar pujian sahaja, bukan hanya lagu-lagu yang didendangkan adalah sekedar hiburan sahaja, akan tetapi ia adalah merupakan satu message kepada kita untuk kita memahami apa yang tersimpan di dalam bait-bait syair yang didendangkan sebentar tadi tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala memuji Rasulullah dan memuji orang-orang yang bersama dengan Rasulullah, dan memuji kepada orang-orang yang mahu bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Siapakah orang yang bersama dengan Rasulullah di dalam Al-Qur'anul Karim, yang nanti di hari kiamat orang akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan, ya laitani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila, andai saya ini menjadikan Rasul ini sentiasa saya bersama dengannya. Ketika menyesal di hari kiamat tidak bersama dengan Rasulullah di dunia, di hari kiamat mengandaikan ketika di dunia bersama dengan baginda Rasulullah, lalu siapa orang bersama dengan Rasulullah di akhirat nanti bergantung kepada kebersamaannya ketika berada di dunia. 3 sifat Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang sifat-sifat orang bersama dengan Rasulullah. Dan kita ingin kembali daripada majlis ini dengan menghayati 3 sifat yang disebutkan oleh Allah. Allah tidak menyebutkan nama, Allah menyebutkan sifat, supaya sifat yang disebutkan oleh Allah berterusan hingga ke zaman kita dan hingga zaman setelah kita, generasi setelah kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, Muhammadun Rasulullah, Muhammad itu adalah Rasulnya Allah. Pemberitahuan dari Allah tentang kedudukan Rasulullah adalah Rasul kepada Allah.
utusan kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dengan Muhammad Rasulullah, yang mudah-mudahan kita termasuk dengan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada 3 sifat disebutkan oleh Allah. Yang pertama adalah asyidda'u 'alal kuffari, yang kedua adalah ruhama'u bainahum, yang ketiga adalah tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Muhammad adalah rasulnya Allah, dan orang-orang yang bersama dengan Muhammad Rasulullah tegas kepada orang-orang kafir, saling sayang menyayangi kepada orang-orang beriman. Kamu akan melihat mereka rukuk dan sujud beribadah kepada Allah hanya meraih keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Ketegasan yang ditetapkan di dalam agama mengikut kaedah-kaedah agama, bukan ketegasan yang tanpa batasan, bukan ketegasan tanpa aturan, tetapi ketegasan yang ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran yang juga dipantau dan diletakkan kaedah-kaedah untuk menjelaskan tentang masalah ketegasan. Dan kita perlu melihat bagaimana makna ketegasan di dalam Al-Quranul Karim dan diterjemahkan oleh baginda Rasulullah. Ketegasan dengan makna la ikraha fid din, ketegasan di dalam arti juga tiada paksaan di dalam beragama. Ketegasan yang juga diiringi dengan makna dalam firman Allah Subhanahu wa taala, la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah tidak melarang kamu berhadapan dengan orang-orang yang tidak memusuhi kepada kamu dan tidak mengusir kepada kamu untuk berbuat baik kepada mereka. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Jangan membawa kebencian kamu kepada kaum yang lain, menyebabkan kamu bertindak tidak adil karena kebencian. Beradillah kamu, karena demikian itu lebih menghampirkan kamu kepada ketakwaan. Demikian makna daripada ketegasan di dalam Al-Quranul Karim yang dibatasi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dan diterjemahkan melalui praktikal kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam di dalam peperangannya, di dalam peperangan Khaybar, yang mana baginda Rasulullah ketika itu menyerahkan bendera kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, lalu mengatakan kepadanya setelah menyerahkan bendera itu, la an yahdiya bikallahu rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Wahai Ali, dengan Allah menjadikan engkau salah satu sebab mendatangkan manfaat kepada orang Yahudi itu, kepada orang lain, dia mendapatkan hidayah disebab engkau, walau satu orang pun, lebih baik daripada onta merah yang memenuhi dunia ini, atau lebih baik daripada dunia ini dan seisinya. Yang menjadi nilai di dalam perjuangan adalah membawa hidayah dan manfaat kepada orang lain. Demikian pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali. Agama yang penuh dengan rahmat, agama yang menghormati nyawa orang lain walaupun bukan termasuk orang Islam. Demikian pesanan Rasulullah kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, la an yahdiya bikallahu rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Adapun yang kedua, peperangan yang sudah selesai dan berakhir dengan perdamaian, di mana perdamaian antara bangsa Yahudi dengan kaum muslimin ketika itu adalah tanah yang dipenuhi dengan pokok korma, dibahagikan sebahagiannya untuk kaum muslimin dan sebahagian lagi untuk kaum Yahudi. Walaupun kaum muslimin berhak untuk mengambil semua, akan tetapi diberikan haknya kepada kaum Yahudi untuk meneruskan hidupnya dengan harapan agar supaya mereka mendapatkan hidayah. Setiap tahun atau setiap musim di mana korma perlu untuk dituai, baginda Rasulullah menghantarkan salah seorang sahabat Nabi bernama Sayyidina Abdullah ibn Rawaha, sahabat Nabi yang setia dan juga penyair Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, datang ke tempat perkampungan Yahudi, lalu mengira jumlah bilangan korma, kuantitinya itu berapa. Lalu kemudian salah seorang daripada ketua Yahudi itu ingin merasuah kepada Abdullah ibn Rawaha dengan mengatakan, ya Abdullah,
Apa kata kalau engkau menghitung jumlah bilangan korma ini, jangan beritahukan sebenarnya, tapi berikan kurang daripada yang sepatutnya, selebihnya bagi dua antara aku dengan engkau. Kata seorang Yahudi ingin menipu kepada Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha mengatakan, wallahi la lagajaitu ilaika min ahabbil khalqi ilayya ila abghadil khalqi ilayya. Sungguh saya datang daripada orang yang sangat saya sayang kepada orang yang sangat saya benci, yaitu Yahudi. Akan tetapi tidak menjadikan sayangnya saya kepada Rasulullah dan tidak menjadikan bencinya saya kepada kamu untuk bertindak tidak adil. Bukan menjadikan sayangnya kepada Rasulullah akan merugikan kepada Yahudi, ataupun kebenciannya kepada Yahudi merugikan kepada Yahudi. Tetap bertindak adil kepada siapapun juga, karena ini adalah norma atau nilai-nilai yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Yahudi itu mengatakan, bihadza qamatis samawati wal ard. Dengan cara sikap seperti ini akan tegak semua di langit dan semua di bumi, dengan sikap kejujuran yang ditampilkan oleh salah seorang yang belajar arti makna kejujuran dan sifat adil kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Seorang bernama Abu Aziz, saudara kepada Mus'ab ibn Umair, salah seorang pemegang bendera dalam peperangan Badar yang melawan kepada kaum muslimin, ditangkap oleh kaum muslimin. 70 orang lebih kurang kaum musyrikin ditangkap oleh kaum muslimin dalam peperangan Badar. Baginda berwasiat kepada mereka para sahabat, istausu bihim khaira. Aku berwasiat kepada kamu supaya bersikap baik kepada tawanan-tawanan kamu, orang yang keluar untuk memerangi kaum muslimin, orang yang keluar untuk membunuh kepada baginda Rasulullah. Akan tetapi apa yang diajarkan oleh Rasulullah adalah apa yang dibawa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu tetap bersikap benar kepada siapapun juga. Kata baginda Rasulullah, istausu bihim khaira. Aku berwasiat kepada kamu bersikap baik kepada tawanan-tawanan kamu. Kata Abu Aziz, saya seorang tawanan, bila mana dibawa oleh orang yang menawan kepada saya, lalu kemudian ada makanan di situ, roti dan juga korma. Nilai roti dan korma di zaman itu yang lebih kuat untuk diinginkan dimakan adalah rotinya berbandingkan kepada kormanya. Maka sahabat itu memberikan roti kepada Abu Aziz seorang tawanan, dan sahabat itu memakan korma. Artinya mendahulukan kepada tawanan dalam makanan berbandingkan kepada orang yang menawan, semata-mata hanya untuk menunaikan apa yang telah diperintahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, asyidda 'alal kuffar. Ketegasan yang dimaksudkan dalam penjelasan Al-Quranul Karim dan sirah Nabi Muhammad SAW. Yang kedua, ruhama'u bainahum, saling kasih mengasihi satu dengan yang lain. Dan ini adalah merupakan satu keistimewaan di dalam kasih sayang yang kebiasaannya berdasarkan dengan kepentingan, di dalam kasih sayang yang biasanya berdasarkan dengan hubungan silaturrahim. Akan tetapi kasih sayang yang ada di dalam agama adalah kasih sayang yang dasarnya adalah iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kepada yang tidak dikenal pun juga daripada kaum muslimin adalah wajib kita menyayangi karena saudara kepada kita dalam keimanan. Baginda Rasulullah bersabda, la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman kamu sehingga menyayangi kepada saudaranya seagama, seiman seperti mana menyayangi kepada dirinya sendiri. Diletakkan oleh Nabi dalam ayat ini, dalam hadisnya, kesempurnaan iman terletak di dalam perhubungan yang diikat di bawah payung iman oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Innamal mu'minuna ikhwatun. Sesungguhnya orang-orang beriman itu bersaudara. Deklarasi dari Rabbul Alamin Subhanahu wa ta'ala yang memberitahukan tentang persaudaraan dengan dasar iman. Innamal mu'minun. Sesungguhnya hanya orang-orang beriman
bersaudara ikhwatun didasari iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam ayatnya, baginda Rasulullah bercerita di dalam hadisnya, dan yang dirisaukan oleh baginda Rasulullah, agama ini yang dasarnya iman, persaudaraan ini yang dasarnya iman, akan pecah bila mana orang-orang tidak mampu dan tidak mahu untuk mengambil satu amanah persaudaraan yang datang daripada Allah dan juga daripada Rasulullah. Oleh karena yang demikian, kerisauan baginda Rasulullah yang itu menyebabkan baginda pada akhir hayatnya, pada haji wada'nya, yang pertama disampaikan oleh Rasulullah mengatakan, ala la tarji'u ba'di kuffara, jangan kamu kembali setelah aku adalah seperti orang-orang kafir, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, yang saling membunuh sesama kamu. Bagaimana boleh menjadi saudara beriman bila mana bermusuhan? Bagaimana boleh menjadi ikatan persaudaraan bila mana dilangkahi norma nilai-nilai keimanannya ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ketika melihat kepada diberitahukan oleh salah seorang daripada mereka yang membunuh kepada orang yang mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kata baginda, agatalta ba'da anggala la ilaha illallah, adakah kamu bunuh kepadanya setelah mengucap la ilaha illallah? Katanya, ya Rasulullah, dia mengucap takut dengan pedang aku. Kata baginda Rasulullah, engkau bunuh setelah mengucap? 2 kali, 3 kali ditanya oleh Nabi, sehingga kata yang terakhir, kata baginda Rasulullah, halla syagakta ala galbih, adakah engkau dah belah dadanya sehingga kamu tahu kalau dia mengucap karena takut dengan pedang kamu? Apa yang akan kamu jawab nanti kepada Allah bila mana disoal tentang la ilaha illallah kepada kamu ketika kamu membunuh kepada orang yang mengucapnya? La ilaha illallah akan datang kepada Allah dan akan report kepada Allah, kepada orang-orang yang menodai kehormatan la ilaha illallah. Demikian di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga satu hari ketika melihat kepada Al-Ka'bah, dan Ka'bah sebagai Baitullah, rumah yang diagungkan dan dimuliakan, dan di situ turunnya rahmat dan pemberian yang besar diberikan oleh Allah. Kata baginda Rasulullah ketika menyaksikan kepada Al-Ka'bah mengatakan, wallahi ya Ka'bah, demi Allah wahai Ka'bah, sesungguhnya engkau adalah rumah Allah yang agung di sisi Allah, akan tetapi kehormatan orang beriman lebih agung daripada engkau, karena di dalam hati orang beriman ada la ilaha illallah. Itulah kedudukan la ilaha illallah di dalam hati orang-orang yang beriman. Ambillah makna sifat yang kedua kepada orang-orang yang bersama dengan Rasulullah adalah kasih sayang dengan orang-orang beriman, karena dasar la ilaha illallah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Adapun yang ketiga adalah tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Yang ketiga adalah tarahum ruk'an, kamu akan tengok orang yang bersama dengan Rasulullah Muhammad itu ruku', sujjadan, sujud. Apa tujuannya mereka rukuk dan sujud? Adalah yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, mengharapkan anugerah dan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. 3 sifat yang disebutkan oleh Allah, yang 2 terkait dengan orang lain, terkait dengan orang bukan Islam, terkait dengan orang Islam, yang terakhir adalah hubungan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. 3 segi ini adalah orang-orang yang disifatkan oleh Allah akan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam sikapnya kepada orang lain benar, hubungannya di dalam rumahnya dengan Allah Subhanahu wa taala, dihidupkan hari-harinya hanya semata-mata mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin kembali daripada majlis ini membawa 3 sifat untuk kita bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di akhirat nanti. Untuk 3 ini ada kepada diri kita, memperbetulkan sikap kita kepada orang lain. Ad-dinu al-muamalah, agama itu hakikatnya adalah muamalah kita dengan orang lain. Tampilkan keindahan muamalah seperti mana ditampilkan oleh baginda Rasulullah, sehingga orang terpikat dengan Nabi walaupun tidak kenal dengan Nabi melalui muamalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan akan rosak ini agama dengan muamalah orang Islam kalau tidak mengambil muamalah yang diajar oleh Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirkanlah di dalam hati dan jiwa kita makna sirah Nabi Muhammad pada malam hari ini yang kita sedang meraihkan maulidnya pada malam hari ini, untuk lahir dalam hati dan jiwa kita akhlak baginda Rasulullah, muamalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita pada malam hari ini, majlis yang menjadi rahmat diturunkan pada malam Jumat. Mudah-mudahan kita mendapatkan rahmat terbesar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada pemberian yang lebih besar daripada rahmat. Allahumma ya Allah, anugerahkan kepada kami rahmat terbesar yang Engkau berikan kepada kami, yang rahmat itu berkekalan kepada kami sehingga kami berjumpa dengan Engkau ya Rabbal Alamin. Ya Allah ya Rabbal Alamin, Engkau menjanjikan kepada majlis-majlis seumpama ini, mereka yang menyebut namamu, berzikir, menyanjung dan mengagungkan kepada Engkau, mereka tidak bersurai kecuali dosa mereka diampunkan. Ya Allah, kami percaya dengan hadis Rasulullah yang memberitahukan kepada kami demikian. Ampunkanlah dosa kami bila mana kami bersurai daripada majlis ini. Gantikan dosa yang Engkau ampunkan dengan pahala, sesungguhnya Engkau Maha Pemurah. Engkau menjanjikan kepada sesiapa yang berdoa, menedahkan tangan kepada Engkau, Engkau tidak akan menghampakan seperti mana Engkau suruh kami untuk berdoa. Ya Allah, kami berdoa, merayu, mengemis kepadamu ya Rabbal Alamin. Ampunkan dosa kami, gantikan dosa-dosa itu dengan pahala. Jadikan kami orang-orang yang saleh, jadikan kami orang-orang yang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan sifat-sifat yang Engkau sebutkan di dalam Al-Quranul Karim. Jadikan kami orang-orang yang Engkau angkat darjatnya di sisimu ya Rabbal Alamin. Anugerahkan kepada kami keridhaan yang terbesar Engkau berikan kepada orang-orang yang Engkau kasihi. Jadikan kami golongan orang-orang yang Engkau kasihi untuk mendapatkan keridhaan-Mu yang terbesar. Ya Allah, ya Rabbah, ya Ghawthah, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, inilah harapan kami, dan Engkau tidak akan menghampakan sesiapa yang mengharap kepada Engkau. Maha suci Engkau untuk menghampakan sesiapa yang mengharap. Ya Allah, penuhilah harapan kami, tunaikan hajat kami ya Rabbal Alamin. Ya Allah, negeri ini adalah negeri yang Engkau anugerahi dengan nikmat yang begitu besar. Ya Allah, jadikan kami golongan orang-orang yang bersyukur, sehingga Engkau tambahkan nikmat yang besar Engkau berikan kepada negeri ini dengan tambahan lagi nikmat yang lebih besar lagi ya Rabbal Alamin. Ya Allah, harapan kami agar supaya Engkau tambahkan lagi keamanan yang sudah kami nikmati sekian lama. Tambahkan lagi keamanan di negeri ini ya Rabbal Alamin. Suburkan negeri ini dengan berbagai macam kebaikan. Jadikan negeri ini adalah negeri yang pernah disebut di dalam Al-Quranul Karim akan harapan seseorang, baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Jadikan negeri ini negeri yang baik dan sentiasa mendapatkan rahmat dan pengampunan daripadamu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbah, ya Ghawthah, ya Allah, satukan hati kami, satukan matlamat kami. Jadikan kami orang-orang yang bersatu dalam hal tuju, hanya mencari keridhaan daripadamu ya Rabbal Alamin. Perbetulkan di antara kami yang salah, luruskan di antara kami yang bengkok, dan jadikan kami orang-orang yang menegakkan kebenaran dan dipandu olehmu ya Rabbal Alamin. Tiada siapa yang boleh membantu kami kecuali Engkau. Ya Rabbah, Engkau adalah Tuhan kepada seluruh alam, Engkau adalah Tuhan kami. Bantulah kami, bimbinglah kami, berilah hidayah kepada kami. Sesungguhnya kami mengharap dan kami yakin kami tidak akan hampa daripada permintaan kami kepadamu ya Rabbal Alamin. Sementara kami duduk di tempat ini semata-mata mengharapkan bantuan dan hidayah daripadamu. Ya Allah, ya Rabbah, Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusa'aru fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Jadikan tahun 2015 yang akan berlalu dan akan masuk kepada tahun 2016, jadikan tahun yang akan datang adalah tahun yang lebih baik dalam kedudukan keimanan kami, keyakinan kami, ilmu kami, ibadah kami, ketaatan kami ya Rabbal Alamin, berbandingkan kepada tahun-tahun sebelumnya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.